Kita semua tahu kalau ular adalah predator bagi telur burung. Begitu melihat telur yang tidak dijaga, ular akan langsung merayap naik dan melahapnya tanpa merasa kasihan. Tapi hal ini tidak berlaku untuk satu jenis burung pintar yang bernama pendulen tate, karena dia punya trik cerdik dalam membuat sarang yang dapat melindungi telurnya. Ya, mereka bisa membuat sarang yang sangat unik dan terdapat fitur keamanan. Ketika predator berhasil mencapai sarang, biasanya mereka masuk ke pintu yang terbuka dan tidak menemukan apa-apa, karena itu hanya ruangan palsu. Sebenarnya telur-telur burung itu disembunyikan di ruangan tersembunyi di atas pintu masuk yang tertutup rapat. Dan ini benar-benar akan bisa menipu predator.